iḥedded ccreɛ acu, yeɛni, ad nsuffeɣ, acu leɛcur, acu lanwaɛ neɣ leṣnaf. U iḥedded lmaqadir, yeɛni acḥal ilaq ad nsuffeɣ. Tamezwarut, am win nẓer, lmal. Lmal, ama d ameqqran, ama d amecṭuḥ. Nnbi ucbiḥ yefka-d kra n laḥadit af iluɣman, axaṭer zik llan iluɣman, ula di ṣṣeḥra rubbama llan iluɣman. Illa meqqar abeqri, yeɛni lbaqar-agi ameqqran, yeɛni ama d tifunasin, ama d izgaren, ama, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni lmal ameqqran. Illa lmal amecṭuḥ, ama d ixerfiyen, ama d iqelwacen, ama d tiɣeṭṭin, ama, yeɛni, wigagi leṣnaf akk i tkeččmen deg yiwen, meqqaren, yeɛni lanɛam. Lanɛam. Tella surat si Lqur'an Lkarim, isem-is surat Lanɛam. Lanɛam, yeɛni d wanect-agi, icemmel-d tlata leṣnaf-agi. Wagi d amezwaru, bla ma nekcem ar lmaqadir, acḥal, mbeɛd anwa kan laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Leṣnaf wis sin, amek i d-nenna, ccreɛ yenna-d ayen ad d-tsuffeɣ lqaɛa, ẓẓuruɛ u thimar. Ẓẓuruɛ u thimar, ccɣel lmeɛna-s, ma d lfawakih, lfakih, yeɛni biṣifa ɛamma, ama d ttmer zik, ttmer yellan. Ttmer, ama zik d nneɛma, nneɛma-agi meqqaren, yeɛni irden, timẓin, yeɛni ama d leɛdes, ama, yeɛni, ayen i d-tsufuɣ lqaɛa, yeɛni irkelli n ẓẓuruɛ. Yeɛni, nezmer ad d-nini, idan, ukayen ad d-tsuffeɣ n lɣella, lɣella ad d-iffɣen di lqaɛa. Wagi ṣṣenf wis sin. Anda Nnbi ucbiḥ yenna-d belli ad tsuffɣeḍ annect-agi kada, yeɛni yefka-d lmiqdar, walakin ibeyyen-aneɣ-d belli wagi d ṣṣenf wis sin, anda ilaq yiwen ad isuffeɣ fell-as leɛcur neɣ zzakat. Lamer wis tlata, umi qqaren lɛulama lɛayn, qqaren-as lɛayn di lluɣa lɛarabiya, walakin zik qesden ddheb akked lfeṭṭa. Axaṭer zik ulac idrimen akka am tura, amek i qqaren akka tiwriqin akka, mačči akka yella. Sselɛa, teznuzu sselɛa. Sselɛa, ttbeddilen sselɛa. D sselɛa i ttbeddilen. Lɛayn-agi ikeččem, acu ikeččmen deg-s? Ddheb, lfeḍḍa, akked sselɛa. Atan daɣen tenniḍ-t-id, sselɛa, umi qqaren lɛuruḍ tijariya. Akk lḥaǧa i tzemreḍ ad tzenzeḍ, d akummersan, ya, d ttaǧer, ikeččem daxel. Idan ad ikcem deg-s ddheb, lfeḍḍa, war tura mazal ddheb, lfeḍḍa. Medden zuzun ddheb akked lfeḍḍa, ad izekki yiwen ɣef acḥal yesɛa, amek i d-kecmen idrimen, yeɛni yettemcabin am uqarn lɛayn-agi, wwin amekkan, rubbama amḍiq n ddheb akked lfeḍḍa. Iṣurdiyen-agi meqqaren iṣurdiyen. U ad ikcem daxel-nsen kadalik, amek i d-nenna, lɛuruḍ tijariya. Lɛuruḍ tijariya, yakk lḥaǧa i yezmer yiwen ad izenz. Akummersan, acu yeznuzu, ilaq ad iwali acu yesɛa n sselɛa, ad iḥedded mbeɛd s idrimen. Ad uɣalen d idrimen, ad uɣalen armi d idrimen, sselɛa tuɣal ar idrimen. Mbeɛd mi yeẓra acḥal yesɛa, yeɛni, n idrimen, ad isuffeɣ fell-as leɛcur. Tlata leṣnaf-agi. Tura nwali kra n lmaqadir, iwakken ad nissin kra n laḥadit n Nnbi ucbiḥ i d-ihedṛen ɣef lmaqadir. Matalan, deg ileɣman, ileɣman, iḥedded-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna. Yenna-d: "ليس فيما دون خمسة ذود", ذود, yeɛni الإبل, صدقة. Yeɛni, ibeddun s xemsa ileɣman. Xemsa ileɣman ad tebdu, umi qqaren ad yebdu leɛcur. Win yesɛan xemsa ileɣman ad yebdu. Mbeɛd, llan aḥadit nniḍen i ikecmen deg wannect-agi, di lmal. Ama di ixerfiyen 120, ama di lbaqar 30, ama di, yeɛni, yella akkagi laṣnaf, yeɛni, wagi, ama lmudiriyat ccun diniya tesɛa dayman, amek i qqaren akkagi teḥdid, wagi, yeɛni, yeshel yiwen ma yella yesɛa lmal, ad d-iqerreb, yeɛni, ad s-nini acḥal i ilaq ad isuffeɣ biḍḍabt. Nekkni nebɣa ad nẓer kan belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d kra n lmaqadir anda iḥedded-d leṣnaf-agi, belli d wigad-agi i yeqsed lislam s leɛcur. Wagi d amezwaru. Yenna-d kadalika Nnbi ucbiḥ di ẓẓuruɛ. Ẓẓuruɛ teɛna tamsalt wigad akk yesɛan, amek i qqaren tura, lqaɛa, yeɛni d afellaḥ, isufuɣ, kul marra ila acu i yeẓẓu, ad yeẓẓu. Yeqqar-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "ليس فيما دون خمسة أوسق من التمر صدقة." Zik yefka-d lmital ɣef ttamer, ttmer, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "خمسة أوسق." خمسة أوسق-agi, lɛulama, lqis-nsen, yeɛni 653 kilugram. Yeɛni lɣella, ma yella tewweḍ 6 iqenṭaren akked 53 kilugram, ad yebdu yiwen ad isuffeɣ si lɣella-agi leɛcur. U xaṭer ẓẓuruɛ u thimar, yeɛni ttmer-agi neɣ lḥaǧa nniḍen, u yettbedda, yeɛni mačči armi iɛedda fell-as aseggas. Neẓra ma d-tsuffeɣ lɣella, ad tsuffeɣ leɛcur. Idan acḥal ad d-isuffeɣ yiwen? Akkagi 6 iqenṭaren d nnefs. Nezmer ad d-nini 6 iqenṭaren d nnefs, yewjeb fell-as i wakken ad isuffeɣ leɛcur. Akkagi d-iḥedded Nnbi ucbiḥ. Di lḥadit nniḍen yeqqar-d Nnbi ucbiḥ: "ليس فيما دون خمسة أوقية." Uqaya-agi من الورق, zik d idrimen n lfeṭṭa. Ama d-nini d lfeṭṭa, qeddren-t lɛulama, yeɛni acḥal, yeɛni lɣram, acḥal weznen, nnan-d 595 ɣram. Win yesɛan, yeɛni, 595 ɣram-agi n lfeḍḍa, ad yebdu ad isuffeɣ umi qqaren leɛcur yeɛnan tamsalt n lfeḍḍa. Tura wagi yuɣalen d idrimen ɛla kulli ḥal. Walakin yezmer yiwen ad d-yini ansi i d-usan idrimen-agi, ad sen-yini akka. Nnbi صلى الله عليه وسلم, kul ḥaǧa yerra-yas yiwen n lḥadit. Bac ad nẓer nekkni d inselmen belli wagi d tacerɛit i d-yennan akka. Deg yiwen n lḥadit nniḍen kadalika, acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, yefka-d kadalika أن لا ما دون 20 دينارا، yeɛni min ddinar zik, ddinar zik n ddheb, yeɛni s ddheb i yexdem zik, yesɛa waḥed 4 ɣram d nnefṣ, ulac zzakat. U qeddren-t lɛulama 85 ɣram. 85 ɣram-agi ad yebdu yiwen ad izekki n ddheb. Wagi ma teqdir-ines 20 dinar dahabi. 20 dinar dahabi, yeɛni c'est l'équivalent de 85 grammes, ad yebdu yiwen ad izekki. Ula d lmudiriya n ccu'un diniya, d wagi s wacu txeddem i wakken ad tḥedded nniṣab. Ad tḥedded nniṣab useggas ɣef leɛcur, yeɛni 20 dinar-agi irennu, amek i neẓra ddheb, yiwen ɣram n ddheb, yak akka, irennu yettṣubbu yettali, aseggas-agi ɛla ma aḍun 5000, iɛedda cwiya 5000 dinar. Aseggas-agi nniṣab 48 مليون و450 ألف. بارك الله فيك. 48, ad nɛawed s leɛqel kan, 48 مليون و400 ألف و50 ألف. Akka, win yessawḍen yeɛni 48 مليون و400 ألف. Izid fell-asen useggas. و50 ألف centime, izid fell-asen aseggas. Wagi ad yebdu ad isuffeɣ. Wagi atan 2,5%. Ɣef annect-agi, wagi yakk akini, win i s-d-yeffeɣ wannect-agi, atan, ad nefhem ass-agi. Atan Nnbi صلى الله عليه وسلم i d-yennan, ما دون 20 دينار, ulac zakat, ulac ṣadaqa. Sufella n 20 dinar, yeɛni win yesɛan lmebleɣ-agi d-nenna akkagi tura, win yessawḍen annect-agi iṣurdiyen, ad yebdu ad izekki. D wagi d leṣnaf, tlata n leṣnafat, sɛan ttafaṣil mliḥ mliḥ di lfiqh. Walakin akka nekkni newwi-d yeɛni بصفة عامة kan i wakken ḥaǧa yeɛnan mliḥ. Netta, ḍerrit i temsalt-agi n rrezq, ayen i d-yettekfan i lqaɛa, yella lxilaf gar ayen i nessway, ayen i yesswayen s waman igenni, s nneɛma n Ṛebbi, neɣ ayen i nessway, nesteɛmil lbir, trisiti, tettqeṣṣer cwiya, yella lferq gar-asen. Widak yella leɛcur, yella وآتوا حقه يوم حصاده. Meɛnaha, yezmer yiwen lɣella-agi deg useggas i tt-isuffeɣ snat tlata tikwal, meɛna kul ma yessufeɣ ad yefk lḥeqq. بارك الله فيك. Wagi yella. Akkagi. Dɣa ɣef wannect-agi kan lḥaǧ yelha, wigi umi semman leɛcur. Dɣa ɣef wagi semman leɛcur, axaṭer lɛucur, 9 10. Ma yella yeɛni seg ugeffur, 9 10. 9 10, ay yessufeɣ. Neɣ ma ulac, 9 5. 9 5. Mačči 5, aqel men 29. Ad nini 29, yeɛni نصف العشر. Akka. Ssuɛal i d-iteddun deg umatneɣ Farid i Buɣni, i temnaḍt-in n Buɣni, ila wilaya n Tizi Uzzu, yesteqsa-d acu lmeɛna, netta balak yeɣra laya-nni i yettbeyyinen lḥukm n zzakat, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليهم والمؤلفة والغارمين. Yenna-k d acu lmeɛna lɣarimin? Iḥal, ɣarimin, lɣurm, kada. بارك الله فيك. Mada bik a ccix. Lɣarimin, s teqbaylit qqaren-as leɣrama. Atan tban, bac ad tt-ifhem yiwen, leɣrama. Leɣrama acu? D ṭṭlaba. D ṭṭlaba. Idan lɣarimin d win yesɛan ṭṭlaba. Win yettwalasen. Win yettwalasen. Lɣarimin-agi, yeɛni sɛan azrif di idrimen n leɛcur. Yeɛni ilaq ad sen-nefk ad ten-nɛawen cwiya, xaṭer sɛan ṭṭlaba ur s-zmiren ara. Mačči win yesɛan, yeɛni, amelyun, 2 imelyunen, u ixeddem, yezmer ad ten-yerr. Ad nhedder win yesɛan aṭas n leɣrama ur sen-yezmir ara, ad iɛeddi aseggas ur ten-yerri ara, tlata, rebɛa. Balak ṭul ḥayat-is, balak ad d-yeǧǧ balak leɣrama i dderya-ines. Wagi d lmuṣiba nniḍen. Wigi deg lɣarimin-agi qesmen-ten imusnawen zik ɣef tlata n leṣnaf. Qqaren-d yella yiwen zik, zik am neẓra. Yezmer ad yili yiwen d lɣella n lqaɛa i yesɛa. Ad d-yefk Rebbi, matalan, yefka-yas-d terɣa, yerɣa kulci iruḥ. Ad yuɣal yesɛa ṭṭlaba. Ansa d-yas wannect-agi? Qqaren-d lɛulama zik, lǧawaiḥ, imuqan lǧawaiḥ-agi, ama d ageffur, ama d lḥaǧa, ad yesruḥ akk lɣella-ines. Ad yuɣal yella, rubbama yella d amerkanti, ad yuɣal d ameɣbun. Ur yesɛi ara. Wagi ad ikcem di lɣarimin. Win yesɛan kadalika, yesɛa lmal zik, ttaken-d lmetal n lmal. Ula tura yella, ad d-yefk Rebbi yiwet txeṣṣart, amek i qqaren kagi, yiwet ad yemmet akk lmal. Yiwen, ad tessix lqaɛa. Aṭan. Aṭan, ad mmten akk lmal-ines, wagi ad ikcem di lɣarimin. Ar imusnawen kecmen-ten di lɣarimin, akkagi, yeɛni, i d-qqaren imusnawen, wagi wis sin. Yeɛni, yesɛa, walakin mbeɛd Rebbi yefka-d akkagi lḥaǧa, yesruḥ-as yakk lmal-ines, ad yuɣal di ṭṭlaba. Wagi min lɣarimin. Wis tlata d ameɣbun. Ameɣbun yesɛan dderya, yesɛan kada, ur yettaweḍ ara, ur yesselḥaq ara. kul merra ad tafeḍ yesɛa crédit ar wa, yesɛa, wagi llan i lweqt-agi a lḥaǧ. Wagi nekkni, yeɛni, ɣ-yeɛnan mliḥ, axaṭer wagi yeɛnan, nebɣa ad d-nini, yeɛni, l'aɣlabiya, axaṭer wagi yesɛan lecɣal-agi mačči aṭas. Walakin aṭas, yeɛni, ur ttwaɛin ara i wakken, yeɛni, ad d-awin lmakla i dderya-nsen. Xaṣatan dderya. Nnan-d ma yella yesɛa dderya, yettwalas. Ad yuɣal min lɣarimin, yelha ad ten-nɛawen. Yeɛni, ma yella ilaq-as 2 imelyunen, netta yettaɣ amelyun d nnefṣ. Ur yesɛa dderya, ur yezmir ara. Wagi, daymen yesɛa ṭṭlaba. Ad truḥeḍ ɣer ukummerṣ-agi, ad tafeḍ ixdem ṭṭlaba, ad truḥeḍ ɣer win yesɛa ṭṭlaba, ad truḥeḍ, yeɛni, ṭṭlaba-agi, ad tafeḍ, yeɛni, tcudd-it, wagi kadalik ad yekcem di lɣarimin. D wigad-agi d meqqaren lɣarimin, yeɛni, bixtiṣar, d wigad-agi lɣarimin, wigad yesɛan ṭṭlaba. Meḥsub wigad-agi yettwarasen, yerna i waytmaten i yessufɣen leɛcer. Wagi yettwarasen akka, wagi yesɛan ṭṭlaba, iǧuz-ak. Yeɛni tikwal ilaq-ak ad tefkeḍ lḥeqq-is, ad ssixfen fell-as i ṭṭlaba-agi-ines. Wa mačči ḥaca, xaṭer lɛamma lɣaci, aniwa ad tefkeḍ leɛcur, iwa ssufɣeḍ leɛcur, ṣṣnaf-agi d tmanya llan widak ur existin ara tura, am ikliyen-agi akkit, mi widak i yesɛan ṭṭlaba, sɛan lḥeqq i leɛcur-agi, d Ṛebbi i sen-yefkan, mačči d kečč i sen-yefkan. Normalement, kečč ad tferqeḍ, ad tessufɣeḍ leɛcur-ik, ad tferqeḍ ɛla ḥsab wagini, xerṣum imeɣban-agi, d wagi yesɛan ṭṭlaba, wagi yesɛan, yerna mbeɛd ad iruḥ ssual nniḍen i d-iṭṭɛen ar wayagi. Weltma-tneɣ Ɛelǧiya i Bumerdas testeqsay. Nek, acu n lferq, acu n lexlaf illan gar lfaqir, ameɣbun, d lmiskin? Acu lferq illan wagi? إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Acu yellan lxilaf, maxlaf gar lfaqir-agi, imelliẓ-agi, neɣ ameɣbun-agi, akked lmiskin? بارك الله فيك الحاج. Lɛulama wagi nnan-d sɛan lqaɛida am tamsalt lmuslim walmu'min. Qqaren lɛulama: إذا اجتمعا تفرقا، وإذا تفرقا اجتمعا. Acu lmeqsud, yeɛni, lqaɛida-agi sɛan? Nnan-d ma yella ismel-iten Rebbi, lfaqir walmiskin. Idan kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Xaṭer Rebbi ur d-yettkerrir ara, ur d-yettɛawad ara ameslay ma yella kif kif lmeɛna-ines, ad d-yini kan lfaqir, ur d-yeqqar ara إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Ad d-yini kan lfuqara, ur d-yernu ara lmasakin. Nnan-d idan إذا اجتمعا تفرقا. Lmeɛna-ines, kul yiwen yesɛa lmeɛna-ines. Yesɛa lmeɛna-ines. وإذا تفرقا اجتمعا. Ma yella nufa lfaqir deg yiwet l'aya, d lmiskin. Kif kif. Kif kif. Ma yella nufa, ma nniḍen, لا يطعمون طعام المسكين, ad naf lfaqir di l'aya nniḍen, lmeɛna-ines, lfaqir akked lmiskin, kif kif lmeɛna-nsen, ma yella l'aya tewwi-d kan lfaqir. Ad d-nini lfaqir akked lmiskin, dagi ihedder Rebbi kif kif. Mi ma yella ijtamɛen am ṣṣadaqat dagi, ijtamɛen. L'aya-agi n leɛcur, Rebbi subḥanu yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Idan ila lferq. Ar imusnawen imeqqranen ila lferq. Ar ssada lmalikiya i ntabaɛ nekkni, fessren-d lfaqir u lmiskin, nnan-d belli lmiskin, yeɛni, yeḥwaǧ kter n lfaqir. Lmiskin yeḥwaǧ kter n lfaqir. Nnan-d lfaqir d win, yeɛni, ixeddem akka, walakin ur t-id-yekfi ara ayen i d-yettawi. Am ssual-nni i iɛeddan zgelli, yeɛni, ur yebbiḍ ara. Yeɛni, ad d-nefk mital, ilaq-as s dderya-ines 3 imelyunen, netta yettaɣ amelyun d nnefṣ. Wagi d lfaqir. U lfaqir, qqaren-d imusnawen, yettsetḥi ad iruḥ ad yeḍleb i medden. Yeɛni, تعرفهم بسيماهم. Yeɛni, akka kan sin wagi rubbama d lfaqir, walakin ur yettban ara mliḥ mliḥ. Yeɛni, ur iḥemmel ara ad iruḥ ar medden. Lmiskin, wala rubbama ur nettaf ara yesɛa ula acu yečč, ur yesɛi ara walu. Wagi ad tafeḍ ay ṭalab, ad iruḥ, yeɛni ula cwiya leḥya-nni ad yuɣal ad tt-yeǧǧ akkinna, ad k-yini, lmuhim ad ruḥeɣ ad ḍelbeɣ medden ay iɛawnen. Wagi, axaṭer lḥala-ines ddaw n lḥala n lfaqir. Lmiskin ar ɣur-sen d wa d lmeɛna-ines. Yeɛni lmiskin ttqeddimen merra merra lmiskin ar lfaqir. Wagi akkagi d-cerḥen ssada lmalikiya, anda lfaqir yesɛa cwiya, lmiskin ur yesɛi ara yakk. Ulac acu yesɛa. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yella lferq ma mlilen akka di l'aya. D ayen i d-icar fell-asen lqawm i d-yenna: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. من التعفف. Sɛan nnif, sɛan tirrugza, kada, ur zemren ad ssutren tin n Rebbi ɛinani akka, u yerna wigi i d lfuqara n ṣṣeḥ. بارك الله فيك الحاج. Ɣef wannect-agi nefhem, merra merra, yezmer ad yili lmiskin aḥwaǧ, walakin lfaqir ur t-tessineḍ ara. Fagi yezwar-d Rebbi fell-as. Yezwar-it-id di l'aya. Ur t-id-tafeḍ ara, ilaq ad nḥewwes fell-as. Axaṭer yezmer yiwen ad k-yini tura fiɣ i d-yebda Rebbi fell-as. Axaṭer-nni nezmer ad d-nini belli lfaqir-agi ilaq kečč ay iḥewwsen fell-as. Lfaqir, lmiskin, nezmer, ila lḥaǧa, yeɛni, ad d-ibanen belli d lmiskin, yeɛni, ma yella teẓriḍ. Mi lfaqir-agi ma yella ur yeṭṭalab ara, ilaq ad nḥewwes nekkni fell-as. Afagi bac ur t-ntettu ara, Rebbi yezwar-it-id, yenna-d: إنما الفقراء. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Yeɛni ilaq ad nḥewwes fell-as lfaqir-agi. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu lwaldin. Sswal i d-yezzin deg gma-tneɣ Muḥend di Bwira, yenna-ak, tura deg win i d leṣnaf-agi i d-tebdreḍ akka, lmaqadir, ddant fi sabilillah u bn sabil. Tura yenna-ak, هل يجوز, meḥsub iṣeḥḥa, deg wudem n tcerɛit, ad ssufɣeɣ cwiya seg ṣṣurd-agi, leɛcur n zzakat, ad ssufɣeɣ bac ad bnuɣ, ad ttekkiɣ i lebni n leǧwameɛ? Izmer mačči d tikki. Aṭas i nessen lmumnin, xerṣum i tmurt-agi-nneɣ, ad d-iruḥ akkenni lǧameɛ-agi yewweḍ-iyi. بارك الله فيك. Ur ḥwajeɣ ara ad tekcem iman-nwen, ama fkiɣ-awen tisura. Illa, hal wayagi yezmer deg ṣṣurd-agi i yessufeɣ akka lɛebd lmumen-agi, ad t-iwelleh ar lebni n lǧameɛ? بارك الله فيك a lḥaǧ. Atan Rebbi, amek i qqaren, ayen i d-ifeṣṣel, yeɛni leṣnaf-agi n tmanya. I wakken ur yettak ara idrimen-agi anda nniḍen. Xaṭer zik, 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 uqbel ddin lislami, qqaren-ak, igelliden ad jemɛen idrimen s wigad yesɛan, ad ten-fken anda i bɣan. Asmi d-yusa lislam, yenna-d ulac annect-agi. Ilaq idrimen ad d-yettwajemɛen s medden, yak akka, s tidi-inek, ilaq ad nẓer s anwa ruḥen. Ɣef wagi yenna-d Rebbi s anwa ruḥen. Leɛcur, yenna-d, yebda-d idan s lfuqara, widak yesɛan igellilen, yerna-d lmasakin d-nenna, wigad ur yesɛan akk acu ččen wala acu lsen, yefka-d, nenna-d, yefka-d wigad yesɛan ṭṭlaba, yefka-d Rebbi kadalika wigad ur yesɛan tilelli zik, atan tura ḥedditen. Llan wigad ikeččmen lislam مؤلفة قلوبهم kadalika, yehder-d f amsebrid, yeɛni ulac s anwa iruḥ, ulac kada, yufa-d iman-is deg yiwen umkan, ula ma yella yesɛa, walakin atan deg yiwen umkan, yiwen umḍiq, ur yesɛi ara acu yečč, wagad yuɣal am umeɣbun, ad s-tefkeḍ ayen yečč, yerna-d وفي سبيل الله. في سبيل الله haka, ama ddin Allah f udem n Rebbi. Walakin zik, imusnawen imeqqranen, في سبيل الله-agi yella d widak-nni yellan tteffɣen i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ilaq ad ččen, ansa ad sen-tefkeḍ idrimen, ad ttḥaraben, ad ttqaraɛen tamurt. Wagad-agi ilaq ad sen-tefkeḍ si zzakat, llan ttaken-asen leɛcur i wakken ad ḥarben ɣef tmurt, ad dafɛen ɣef imdanen, ɣef tilelli n tmurt, yeɛni ɣef idammen n tmurt, ad ilin, yeɛni, bedden allen-nsen ur gganen ara, i wakken, wagad-agi, ɣef wigagi d-nenzel xaṣatan l'aya-agi وفي سبيل الله. Walakin imusnawen llan kra i, yeɛni, yeswesɛen cwiya في سبيل الله-agi. Lmeɛna-agi, nnan-d nezmer, yeɛni, ad t-nefk di ḥaǧa, yeɛni, tamsalt n ddin, i wakken ad nsali cwiya taɛellamt n ddin, kada, yeɛni, kra n lumuṛ-agi n ddeɛwa neɣ n ddin. Walakin qadiyya-agi i d-tenniḍ akkagi n leǧwameɛ, teqriban imusnawen akk imeqqranen ur ǧewwzen ara i wakken idrimen n leɛcur ad ruḥen ar lǧameɛ, wakken ad yettwabnu lǧameɛ. Qqaren-d ilaq d yiwen d ṣṣadaqa ad yefk. Ur d-yettak ara leɛcur. Leɛcur ad iruḥ ar imeɣban-agi, ar lfuqara-agi, ɣef wigad-agi yesɛan leɣrama, d wigad-agi i d l'awla awalan, wigad xaṭer zwaren tamsalt في سبيل الله. Nnan-d ula d في سبيل الله-agi, yella lḥaǧa i tt-yezwaren uqbel leǧwameɛ. Nnan-d leǧwameɛ ilaq ad yili s ṣṣadaqa, s lhibat, s lḥaǧa yiwen yebɣa ad yernu akka ad yawi lajer ar Rebbi sebḥanu. Teqriban akk imusnawen nnan-d ala, idrimen-agi ur ilaq ad ruḥen ar lebni n leǧwameɛ. Ma yebɣa yiwen ad yebnu lǧameɛ, ad yefk s ṣṣadaqa. Ama leɛcur ad tt-yefk amek i d-nenna, i wigad-agi ixuṣṣen aṭas, wigad ulac acu ččen, axaṭer nnefs n linsan tezwar lḥiḍ n lǧameɛ, tanefsit. D wagi iruḥen azekka ɣer lǧameɛ, ilaq ad nebdu s-yes. Ur nezmir ara, amek wagi as-nini, kečč ad temmteḍ, ad teqqimeḍ i laẓ, nekk ad bnuɣ lǧameɛ syagi. Ur tleḥḥu ara tagi, tamsalt-agi. Tleḥḥu d'abord d irgazen, nnbi ucbiḥ, asmi d-irebba, irebba-d irgazen uqbel lǧameɛ. Ur yebni ara lǧameɛ arami irebba-d irgazen. 13 n ssna ur yebni ara lǧameɛ nnbi ucbiḥ. Arami asmi iruḥ ɣer Lmadina, yebna yiwen n lǧameɛ. Yiwen n lǧameɛ i d-yebna, u twalaḍ amek i d-yebna, kul yiwen acu d-yefka s-yes, yeɛni, ur tesɛi ara lɛalaqa n zzakat annect-agi, idan, tagi, atan d tamsalt ibanen, yeɛni. I win yebnan ṛṛay-is, ɣef win i d-nnan imusnawen ineggura i yetteddren yid-neɣ, nnan-d maɛlic, ad tessufeɣ, xaṭer llan lɛibad twelleh mliḥ nniya-nsen ar wayagi, balak ur yettamen ara anda nniḍen kada, lǧameɛ akkenni maɛlic, ad yeḍmen iman-is s leqṣer i lǧennet. Tura ma yella d win d-yekfa Rebbi, ass-nni ad yefk da, ad yefk da. Axaṭer atan yesɛa, yezmer ad yawi ṛṛay, issin ṛṛayat, axaṭer atan yekfa-t Rebbi. Ass-nni yessuffeɣ, axaṭer nenna-d zgelli-nni, nenna-d di tedwilin ɛeddan, tadwilt, belli 2,5%, mačči ḥaǧa, leɛcur, mačči d ḥaǧa aṭas. Wala rubbama s wacu ad tebnuḍ lǧameɛ, mačči 2,5%. Mačči ḥaǧa mecṭuḥ, mliḥ, mliḥ, mliḥ wagi. Fagi wagi ad iruḥ ar wanect-agi a lḥaǧ. Ma yella yebɣa yiwen ad iruḥ ar ṛṛay-agi nniḍen, winna ḥaǧa nniḍen. Walakin ar imusnawen teqriben l'aɣlabiya. L'aɣlabiya ma mačči irkelli, tawwurt tefteḥ akka. Tella lewseɛ. Ddin-nneɣ daymen, ddin-nneɣ yeqqaren ddin yusr. Yerna deg wayagi-nni yettbeggin-d belli tafat n ddin-agi tecceɛceɛ ɣef ddunit akkit, s wayagi yefka lḥeqq i lfaqir, lmeskin, ḥetta lmu'allafati qulubuhum, ma yella teswiɛt i d-temmeslay fell-asen, lɣarimin. Yella win i d-ihtemmen di ddunit-agi, yettarra kridi i yiwen? Ulac. Rnu-yas tagi fi sabilillah. Ncallah tewseɛ lmeɛna-ines. Yerna d ayen, sswal aneggaru kan akka i dqayeq tineggura-agi d-yeqqimen, weltma-tneɣ Malḥa i Wehran testeqsa-d, yenna-k d acu n ccuruṭ ilaqen deg usufeɣ n leɛcur? Leɛcur, barakallahu fik. Tagi xas kul aseggas ilaq ad tt-id-nettdekkir. Ɣef ayɣer d la base i wakken ad iẓer yiwen ma yessufeɣ leɛcur. Tamezwarut, amek i d-qqaren lɛulama, ilaq ad iɛeddi idrimen-agi-ines i yesɛa, ad iɛeddi aseggas fell-asen. Qqaren-as ḥawalan lḥawl. Aseggas, ccehr, s ccehr lqamar, yeɛni aseggas n lhijri. Aseggas n lhijri, muqar du lqiɛda, du lḥiǧa, ad d-yezzi fell-as 356 yawm, yeɛni ad iɛeddi fell-as aseggas. Tis snat, atan nenna-tt-id zgelina. Ilaq ad yili yewweḍ umuqaren nniṣab. Nniṣab-agi, 48 melyun u 450 alef. Ad yili wagi, nniṣab-agi iɛedda fell-as aseggas. Mačči ass-agi i yewweḍ 48 melyun-agi. Ma yella ass-agi mazal ur yewjib ara wakken ad tessufɣeḍ leɛcur. Ilaq ad rǧuɣ aseggas. Ma yella iṣubb, atan ur yezmir ara ad izekki, xaṭer ur yettɛeccir ara, iṣubb nniṣab-agi. Wagi lamer wis sin. Lamer wis tlata i d-qqaren lɛulama, ilaq ad yili d idrimen-ines. Ur yessufuɣ ara idrimen n baba-s, neɣ n yelli-s, neɣ n mmi-s. Wagi wis tlata. Wis rebɛa, qqaren lɛulama, amek i d-nenna zgelina, d iṣurdiyen yettnernin, mačči d lqaɛa neɣ d axxam-is, nnama, yeɛni ccerṭ. Wis rebɛa d aneggaru, ilaq ad yesɛu leɣrama, tanebda-d fell-as. Ṭṭlaba. Ṭṭlaba, ilaq ad yessufeɣ ṭṭlaba-ines, mbeɛd ad iwali ayen i s-yeqqimen, ad yeḥseb ayen i s-yeqqimen. D wagi d ccuruṭ l-arbaɛa, i wakken yiwen ad yizmir ad yessufeɣ, d lwajeb fell-as ad yessufeɣ umuqaren leɛcur neɣ zzakat. Ad k-id-ncekkeṛ ddeqs, ddeqs, ɣef wayen i ɣ-d-tesleḥqeḍ, xerṣum i nnuba-agi d ayen yeɛnan leɛcur, nkemmel-d ayen i d-nezwar deg umeslay n nnubat-nni iɛeddan, u ncallah, balak s walat ad d-ileḥqen deg wayagi i nnubat i d-iteddun, ad nkemmel lewjab fell-asen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebderreḥman. Barakallahu fik. U kenwi, aytmaten-nneɣ i d-yettmaqalen, ncallah ad nemlil nnuba i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.